Dison halak na marhahamaranggi, baen hamu jo mula gabe mula horas. Iya, aboi, aboi do. Iya, mauliate, mauliate. Hami ro do songon suhut paduamu marga Sijabat. Torop do hita marga Sijabat nian di luat sitaritarion on. Alai angka godang ma ro angka ulaon angka na denggan na laos sitopoton nasida. Molo pe tung hurang hami nunga laos jongjong dison di bagasan borngin on. Tong ma di bagasan angka sada ni roha hita. Molo pe tung songon i hata na boi hupasahat hami di haroro nami. Ba tongtong ma hita martangiang tu Amanta Debata, asa tongtong dilehon di hita sada ni roha. Jadi paduahon di hamu angka amang tua nami saluhut, songon na tinading ni natuatuanta sisaromatua on. Hea hubege angka natuatua mandok, molo jolma na mangolu harjolo do dibereng, molo jolma i naung marujung ngolu diputi do dibereng, ninna. Alai molo pe tung marhata Batak angka nami da, Bapada. Parjolo pasahat hami jolo songon mungkin Ama Rinaldi do manandai hamu angka abangku. Ai angka anakku paranak na oda. Jadi dison molo hutanda i Sigaol do angka sidoli. Jadi molo hubege ro narian nian Lae Sinaga manggokhon. Sahat do tu au nian gokhon ni natuatua. Alai songon i ma ala on nga didokkon sore. Sai adong ma kerepotan, jadi molo so hadir pe, asal ma hadir ate i borngin on dohot sogot ni ari ate apala. Jadi mauliate ma parjolo hudokkon tu hamuna na dua, tu hamuna sude tubu-tubu ni angka ngompa, songon i dohot boru. Molo huparrohahon nangkining martarombo-tarombo au i toru marcerita do angka hita na marhahamaranggi di pastoran. Termasuk dao-dao do hamu. Jala marsangap do dainang on. Tangap ba boi abebas masa-masa covid on, boi boanonmuna tuatuangku tu on. Jala boi dohonon i hamuna termasuk botul-botul ma hamuna anak na marpengalaman, jala anak na laho hira na mangihuthon generasi ni abang na hinan molo hubege-bege ceritana. Asa hudok songon i. Adong do hamu na hubege marboru Sileban. Alai iboanhon hamuna do sangap. Iboan hamuna tuatua on tu bona ni pasogit on. Las roha. Jadi tanda do hamu hape na marhaporseaon jala na marpengalaman na mangaranto i. Idingot hamuna do bona ni pasogit on. Pangidoan nami i hita angka na marhahamaranggi muse. Molo dung i ari-ari sogot pe dung tasuan on ne. Molo boi pangidoan nami, asa songon na marsangap muse natuatua on nian. Unang holan ditaruhon hamu i ari-ari sogot, muse ngani, manang na sungkun di bagas rohamu, tongtong hamu ro manziarahi ate. Asa martamba-tamba hasangapon. Jadi songon-songon i pe dohot i angka iboru nami, dohot hela nami, songon-songon dohot namboru. Ito, hubege-bege do sian alaman pe nangkin hubege-bege do angka ceritami ito. Jala memang idok do nian, idok natuatua, da itonahon do i. Anak i do hamatean molo hangoluan boru i do. Alai i ma tandana siloja-loja ho ito, alai tung songon i pe nangkin pambahen ni angka hami na marhahamaranggi nangkin ibaen holan hoba-hoba ho ito, dohot hande-hande, balas ma roham. Sai anggiat ma angka na niulahonmi ito ingkon dapotan sangap dohot marsogot sian pasu-pasuon ni sahala ni dainang on tu angka pahompu on. Di las ma roham da ito da. Jadi mauliate ma molo sian hami hita angka na marhahamaranggi, tu angkang on angkang. Las roha nian mangkuling budak sipata, ala kebetulan boru Sinaga na hualap. Anggo sebenarna nian, molo hubege ceritana na joloan i, bere ni si Manihuruk on do nian anggo boru Sinaga. Ai nyatana nian ma siparibebere hu inantangku. Nian, raja pangkataion nangkin i. Songon i do, nion abangku Supai dua on, paribebere do tong hu inantangku on. Alai adong do hape si Manihuruk na pasturon i laho rohangku mangalap boru Sinaga. Mauliate ma. Runtunna do gabe ninna roha. Jadi songon on ma dohononku sipata, ia angka, hu angkang. Angkang. Pas marpangidoan hami sian angka na marhahamaranggi. Pasupasu ma tutu ai angka anakkonta on, ai boan do ho hu bona ni pasogit on, ipasangap do ho, di tingki hangoluanmu pe, hubegebege nangkiningan i, tingki na manjalo tua, marsangap do ho angkang, iboan hu bona ni pasogit on, asa rap do abang na hinan. Alani unang mardingkan ho angkang, ianak dohot iboru, pasupasu ma sude pahompunta i, asa tarida goarmu i haduan sogot. Songon i ma sahat ni hatangku, jala selamat jalan ma di ho angkang. Sidok boti hatangku. Iya. Jalo ma langsung gondang na, Amang, sada hata ma hamu. Oh, adong do, oh. Oh, i do, iya, sisada hata ma. Abang pargonsi nami. Ala naeng sombahon nami ma dainang on, marsiolopolopan hami dohot angka hami na marhahamaranggi. Dohot na marsuhut paidua, pangidoan nami, baen hamu ma jo, marmula jadi asa anggiat nian jadi sude angka pangidoan ni angka anak nami on dohot boru nami on, huari-ari na mangihut pasupasuon ni sahala di angka on, sidok boti hami, baen hamu ma jo gondang somba. Iya. Bisa ma rumah topok kata, iba ma paminta. Parjolo do inanta. Iyo. Iyo, parjolo do ito. Ya. Dora gua mah, dora. Ya. Mauliate, mauliate, mauliate. Bapak Patam Sangkababa mengucapkan terima kasih. Bisa. Bahasa Indonesia pun nggak apa-apa. Daong, asa iboto halak i. Alana halak i nangkin marbahasa Batak. Dohot tubu do kan? I do. Oke, jadi tu dongan tubu na Sijabat, Simanihuruk. Sijabat, Simanihuruk. Simanihuruk. Ya, Simanihuruk, na adong sunari di tempat on. Tempat on, manang pe na adong di luar, nga rap hita sampe jam songon on mangurupi ompung nami on. Jadi sai mulak sian on hita annon tong dipasupasu Debata sahat sogot muse panuson arian, ulaon ni oma on. Jadi mauliate ma tu hita sude. Jadi mangurupi hata ni anakta on, maksudna disi marsogot di tiur ni ari sampe sahat tu inganan pasatongkinan i, ingkon tongtong do hita rap. I ma pandokna. Boha ma, marbahasa Inggris do somal amanta on. I do. Jadi mauliate ma di ampara nami Raja Sijabat suhut paidua, nang di hita na marhahamaranggi Simanihuruk dohot Turnip. Ba songon hata ni hasuhuton on ma, asi roha ni Tuhan, tongtong saur matua hita saluhutna. Di na marhite na mangalean hata togar-togar hamu tu hami, sai dijangkon hami ma tutu i jala lambuan tusi hami. Jadi amang na malo nami, baen ma gondang somba asa husomba hami di angka natuatua nami on. Baen pamintan nami. Iya, somba ma. Coba deh. Iya. Iya, ikutkan. Mauliate ma, mauliate. Situ masih lupa-lupa. Jadi, tadi memang perbuatan kami, kau betul di situ, kita tahu, kau ada. Horas, horas, horas. Jadi, tarsongon on ma tertibna. Sebenarna mardalan do anggo gokhonta.